Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer e Museksquiz, an zwar e Quiz iwwer klassesch Musek. Ah jo, e Vokabeltrainer. Hei hutt der den Numm vum Pianist an hei ass den Numm vum Komponist an hei gesitt der den Numm vum Wierk dat hie spillt. Wéint dem Copyright kann ech iech dat Stéck lo hei leider net virspillen. Ganz e ganz schéint Stéck, et dauert 6 Minutten an 30 Sekonnen. Dir fannt et op Youtube. Majo, da fänke mer un. Maan ech bësse méi grouss. Also dir fannt dës Übung op exercice.lu. Dëst Stéck heescht Pianosonat Nummer 14, Opus 27, Nummer 2, éischte Saz. An dann hu mer hei d'Léisung. Wéi, wéi heescht dës Pianossonat? Ass eng Sonat, dofir hei keen T. Stéck ass sächlech dëst Stéck. Nummer zwee, Wien ass de Komponist vun dësem Stéck? An dat ass hei d'Léisung, De Komponist heescht Ludwig van Beethoven. Numero 3, Wéini koum dës Pianossonat? Dës Pianossonat koum 1801. A wat feelt hei? Eraus, eraus. Dat ass en trennbart Verb. Nummer 4. De Beethoven huet vu 1770 bis 1827 gelieft. An dat ass dann d'Fro, Wéini huet de Beethoven gelieft? De Beethoven huet vu 1770 bis 1827 gelieft. Nummer 5, Wéi heescht de Pianist? An do hu mer net vill Méiglechkeeten an dësem Clip. De Pianist heescht Daniel Barenboim, géing ech mol soen. Gëtt dat esou ausgeschwat? Ech weess et net. Nummer 6, Wou a wéini ass den Daniel Barenboim op d'Welt komm? Dat ass d'Verb kommen, dat ass eng Beweegung an dofir ass dann d'Hëllefsverb sinn hei. Hien ass op d'Welt komm. Hien ass 1942 zu Buenos Aires an Argentinien An do hu mer net vill Méiglechkeeten. Gebuer. Hien ass 1942 zu Buenos Aires an Argentinien gebuer. An déi lescht Fro, Nummer 7, U wat fir enger Krankheet huet de Beethoven Jo, wësst der et, gelidden, souffrir. Hien huet ëmmer manner gutt héieren, dat war säi Problem mat den Oueren. Zum Schluss vu sengem Liewe war hie bal komplett daf. Daf. Sourd. Näischt méi héieren. He didn't hear anything at the end of his life. What a tragedy. Schrecklech. Voilà. Kann ech iech nëmme recommandéieren. Da verbessere mer nach. Ënne riets ass de bloe Knäppchen. 1, 2, 3. Wonnerbar. Alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.